롱장처럼 봐야 돼. 스피리나. Rumansi marnoi pokbrongno esiro da rumansi marnoi hai ga chaba choli noi chaba kothar choli noi tiprasa ayuk lokthang tiprasa ayuk lokthang tiprasa ayuk lokthang keda apa marnoi rumansi marnoi rumansi चाहिए rumansi marnoi hai ga chaba choli noi chaba kothar choli noi social media te press media no singdini belaikano khadujak tamni himale sing saimano tiprasarok onek geduk din teinai sing roman skip no andolon khai tongmani bono teinai sini women society hai ke ba sini tiprajek rok tiprasarok tini sin roman skip by tiprasarok ai kebang mas sing nungui tongo sini various sin tiprasa area wo tini english medium kebang hingke sing oino okhor by sinani sini belaikane kothi nungo bon bagi sing roman skip no tini ya prai sini sai first second generation sarmang thailanka tabuk third generation sok paikya bon bagi roman skip no sing no marnai jodi roman skip no suno riya hangke birat andolon nai tripura rajyo horchen sanai abo sure boni bagai sing dini sini government je tongnai tabuk IPFT BJP je government tongnai bono ang sananu musungo sini sing tambai kok sanai sini mani kok no sing tambai sinai abo norokni dorgaria sing bu okhor bai sikai sini kok borok no sing ijing nai abo sing demand khayo sino kok borok roman skip bai singen bagai sino onumodito runani bagai sing tini demand sanai sing tini DM ni thani sing memorandum submit khainai tai sing deputation runai sing tini Don Bosco sini Dewan Bazar hai ka Pathaliagat o je playground o jagani simi changini sing DM ni aro sing thangani memorandum submit khainai hammai puilano social media na hammai marwo sing tini aro Dewan Bazar Pathaliagat orni theke sing rally khlainai nai sini roman script no ni dabini tinai sing o roman script sing nasanango sing ono tinai sing kuno srungnani suglak manglak sing jamne sing roman script nango basa sini bilaine kothin sing roman script ni dabini tinai sing tini oro andolon deputation sing khlayo samni thani no deputation sing DM ni thini deputation sing DM ni thini sing deputation sing khlayo norki bo group ni ba bo botol lingi no tini o deputation joy group chini kuno koroi sing churaini guardian joto churaini guardian rok sing o dabino khlayo kheno tamke sing tini andolon khlaile mani ke sing je chini mani kok borok no tuyoi je roman script ni je sing san mani bono sing je skipano sanoi sing tini dabi manani ingtheng haini bagi sing bono belai ke nangkung mani bagi sing tini o deputation no mangkhoka tai joro thalai no ro soba talangi sing maya sak pojonto no sing je purpana maya sak pojonto sing omono tuyoi sing lorai khlainai norke bojagani simi bojaga thalai tin tabu sing tini Den Bazar hati field ni theke wasan direct sing DM office jora jodi no kok borok joto jagani no sing saklai rejak je manjak theng chini busarok Bisramgonj area joto amchani phai manjak phai teng hne sing saklai rejak abon bagi sing joton tinoro chini buma bodolok phaino joton manjak ba khachini busarok ni bumang nai rok oroki oro sabo phai manjak phai tini no o program o chino sraini guardian rok simi sing manjak lainai ni ni sinimo ani sinmong jeli de berma